สำหรับการบำเพ็ญกุศลที่วัดยานนาวา ญาติโยมก็สามารถที่จะได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลได้ตามสะดวกนะ ทุกวันเวลา 5 โมงเย็นก็สามารถจะมาร่วมสวดมนต์ทำวัตรเย็นได้ แล้วก็เวลา 1 ทุ่มก็สามารถจะมาร่วมเจริญพุทธมนต์ ซึ่งถ้าเป็นวันพระ ว่าด้วยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แล ของจริงแห่งอริยสัจ คือเหตุให้เกิดทุกข์ อย่ายังตัณหา ความทะยานอยากนี้ได้ Ponobbhavikā ทำความเกิดอีก Nandirāgasahagatā เป็นไป กับบูชาพระรัตนตรัย ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมบำเพ็ญบุญกิริยาด้วยการประนมมือ ที่จะเข้าสู่พิธีถวายสังฆทานประจำเดือนต่อไป เพื่อให้การบำเพ็ญกุศลครบบริบูรณ์ ทั้งทาน ศีล ภาวนา เป็นบุญที่ครบวงจร ครบบริบูรณ์ ดังนั้นก่อนที่จะประกอบพิธีใดๆ เราก็จะทำตัวให้เป็นผู้บริสุทธิ์ พร้อมที่จะได้ประกอบพิธีนั้นๆ เพราะว่า ศีลเป็นเบื้องต้นของการทำความดีทุกประการ บุคคลจะไปดี มีทรัพย์ และสามารถจะดับทุกข์ทั้งปวงได้ ก็เพราะศีล ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันอาราธนาศีลเป็นลำดับสืบต่อไป Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. Bhummā cārantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi mokkhassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti saṅgho. saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so pari Parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme. Te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vasissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ Ratanaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho Moggallānañca Kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena kālena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บัดนี้การเจริญพุทธมนต์ ถวายสังฆทานประจำเดือนก็จบเป็นที่เรียบร้อย เพื่อให้การบำเพ็ญกุศลยิ่งๆ ขึ้นไป ก็ขอความเมตตาในพระเถรานุเถระ ได้นำญาติโยมสาธุชน ได้บำเพ็ญบุญภาวนาใหม่ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ได้เวลาอันสมควร ลำดับต่อไปก็จะได้กล่าวคำถวายเทียนพรรษา ก็ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yagghe bhante. Yagghe bhante. Saṅgho paṭijānātu. Saṅgho paṭijānātu. Mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante. Etaṃ padīpayugaṃ. Etaṃ padīpayugaṃ. Saparivāraṃ. Saparivāraṃ. Temāsaṃ. Temāsaṃ. Buddhassa. Buddhassa pūjanatthāya pūjanatthāya imasmiṃ imasmiṃ uposathāgāre uposathāgāre niyyādema niyyādema. Sādhu no bhante sādhu no bhante ayaṃ te māsaṃ ayaṃ te māsaṃ buddhassa buddhassa pūjanatthāya pūjanatthāya padīpayugassa padīpayugassa dānassa dānassa ānisaṃso ānisaṃso amhākaṃ amhākaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya sukhāya saṃvattatu saṃvattatu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนคู่นี้ ขอมอบถวายเทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ไว้ ณ อุโบสถนี้ ไว้ ณ อุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวายคู่เทียน แห่งการถวายคู่เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ในเบื้องต้นขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ได้ถวายเครื่องไทยธรรมเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมา ต่อไปก็ขอเชิญได้ถวายเทียนโดยยกพานถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิโรดม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวา เจ้าคณะเขตสาทร เมื่อถวายสายสิญจน์ที่พันเทียนแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรม ถวายเครื่องไทยธรรมต่อนะ สำหรับญาติโยมท่านใดที่ได้รับหมายเลขที่จะถวาย ก็อีกสักครู่นะ ก็อีกสักครู่ ก็ถวายตามลำดับ ตามนัมเบอร์นะ ต่อจากนั้นก็จะขอเจริญพรคุณจิรวัตร จิรวัตรสถิต ได้ถวายรองเท้าแล้วก็ไฟฉายนะ เจ้าหน้าที่เทียบด้วยนะ เทียบไฟฉายกับรองเท้า ขอเชิญคุณจิรวัตรหน่อยได้ถวายด้วยนะ เอาเจ้าหน้าที่เทียบเครื่องไทยธรรมส่วนกลาง ลำดับต่อไปท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ได้เตรียมตัวที่จะได้ถวายเครื่องไทยธรรม คุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ คุณชัชชนะ แสงเนตร คุณนุช คุ้ยพินิกร คุณกุญจิรา ศรีวงศ์ คุณวรรณี เตชะไพศาลสุข คุณเฟื่องฟ้า คุณพิญโญ คุณนัชชา คุณจิรัตนันท์ คุณณภักดิ์ คุณประเสริฐ ขอเชิญนะ ที่มีรายชื่อนะ เชิญได้ถวายในส่วนกลางนะ ลำดับต่อไปท่านที่ได้หมายเลข 1 กับ 12 ถวายหลวงพ่อพระราชวชิโรดม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวานะ เลข 1 กับเลข 12 คุณโยม ต่อไปก็เลข 2 ก็ถวายรูปที่สอง ทุกหมายเลขคุณโยม ได้หมายเลขไหนก็ถวายพระคุณเจ้ารูปนั้นนะ เลข 1 กับ 12 ถวายหลวงพ่อพระราชวชิโรดมนะ ต่อจากนั้นก็ขอเชิญท่านได้หมายเลขไหนก็ถวายพระคุณเจ้า เบื้องหน้าของพระคุณเจ้าก็จะมีเบอร์นะ เราได้เบอร์ไหนก็ถวายรูปนั้น เป็นการถวายแบบสลากภัต คือถวายตามภัตตามเบอร์ ขอเชิญนะ ดีมาก เบอร์ 1 กับเบอร์ 12 ถวายรูปแรกนะ นอกนั้นก็ถวายตามเบอร์ที่เราได้เบอร์นั้นๆ วันนี้เลยไม่ยุ่ง วันนี้เลยไม่ยุ่งไง เมื่อถวายเสร็จก็ขอเจริญพรได้เข้านั่งที่รับรอง สำหรับการบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทานก็จะได้ประชาสัมพันธ์ในแต่ละเดือน ก็จะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะ ก็ปกติก็จะต้นเดือน แต่เนื่องจากว่าเดือนหน้ามีพิธีสำคัญหลายพิธีด้วยกัน ก็เลื่อนมาถวายก่อน ก็เพราะฉะนั้นญาติโยมก็คอยติดตามข่าวสารของทางวัดนะ และสามารถจะมาร่วมบำเพ็ญกุศลสวดมนต์ได้ทุกวัน 5 โมงเย็น แล้วก็ทุ่มหนึ่งนะ เวลา 19 นาฬิกาก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ ญาติโยมก็สามารถจะได้มาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้กับตัวเอง สำหรับการรับพรมีสองช่วง เรียกว่ากรวดน้ำรับพร ก็คือตอนที่ประธานสงฆ์หรือรูปแรก ท่านได้สวด ท่านใดที่มีน้ำกรวดก็ตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้มีพระคุณ บุคคลที่เราเคารพรักที่จากไป เมื่อพระสงฆ์ทั้งหมดได้สวดพร้อมกัน ก็อธิษฐานให้กับตัวเอง ให้กับบุคคลที่เคารพรัก ให้ได้รับความสุขความเจริญนะ ก็มีสองช่วงด้วยกัน แก้วหนึ่งอะ มัน 240 ml ท่านใดที่มาทีหลังที่ไม่มีเบอร์ก็ถวายรูปแรกเลยนะ ถ้ามีเบอร์ก็ถวายตามเบอร์ ไม่ใช่ คือหน้าตาแก้ว มันแก้วน้ำธรรมดา นี่ขนาด อันนี้เหรอ อาจารย์ก็คือแก้วปกติที่สูงๆ ธรรมดาที่เรากินน้ำกันใช่ไหม แต่ความจริงเขาบอกว่า ลำดับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำ ท่านใดไม่มีน้ำก็อธิษฐาน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พิธีถวายสังฆทานจบเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเชิญญาติโยมทุกท่านได้รับน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระครู จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ สำหรับวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิโรดม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้เป็นประธานสงฆ์ ต้องส่งไปให้อาจารย์ด้วย Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. กราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้เมตตานำญาติโยมบำเพ็ญกุศลในวันนี้ สำหรับการถวายสังฆทานประจำเดือนก็จบเป็นที่เรียบร้อย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยได้ฟังในกาลก่อนว่า มีทุกขะ นิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจ Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแหละ ควรให้เจริญขึ้น Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแหละ อันเราได้เจริญแล้ว Yāvakīvañca me bhikkhave, imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงแล้วอย่างไร ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา ซึ่งมีรอบสาม มีอาการ 12 อย่าง นี้ยังไม่หมดจดเพียงใดแล้ว Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะยืนยันตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ชอบ ไม่มีความตรัสรู้อื่นจะยิ่งกว่าในโลก เป็นไปกับด้วยเทวดามารพรหม ในหมู่สัตว์ทั้งสมณพราหมณ์ เทวดามนุษย์ ไม่ได้เพียงนั้น Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ